Saatlerine duvara kılmaya gel gidelim. Olay kırmızın, canlı dursun cıldızın, örkünde sındızı, samara kendin yıldızı, toydun şarnın müdür, bağlaylar divödür, samara gelsin bol cemalı, oldu bir güdür, şakır şak, oldu şak, bak kendin şın oldu şak, ayarlasın kalacak, ağız düşün bakacak, Bay Şeker'in balası. Bay Şeker'in balası mı? Atanı tartsın bu. Atası da kutmuşundaydı. Hep bir muska koyçun buna. Bay Şeker'in balası da. Koyçun. Gitti. Kudası benim midem koydu. Hey bu, sarı beşli. Sarı beşli. Biz sana ne? Sağ. Buna Kudalıylar sizler görünüp kucaktaş kılaç. Жарым саат эле тургулатсыздар. Силер пычы деп иштин аракетин дедим. Жок, негизи улам ушул эки кудагый тыныч жашаса, мына эки Алаш, Рыбатов, Гүзада, жанындағы өмірлік жолдаш, бөлік жуай, алымекте мықты ұлды қайдалап өстірген артеміз бар. Апар қолда шерін тұрып достейіз. Тұрмыштадағы ширин сөздерді, дамды тамақтар жасап берген. Өз атынеңден артық көрген, қыздай үйінді, Ушул адененин акбакасын алган бактылуу эл болот. Адененин арасында Алла Тааланын арасында барабар. Мен Албек, Караш, акыл десек акылдай, периште десек периштедей, жүрөктөй кызың сенин колуңан тапшырып отурган аденебиз бар. Сен өз аденеңди кандай жакшы көрсөң, кандай сыйласаң, бул аденени да кудум ошондой сыйлап, урматтаган, өз уулуңдай, өз атаңдай, өз апаңдай көргөн. Kızday büyündü, uşul adının akbatasını alan baktılуу ел болот. Adının arasında Allah Taala'nın arasında beraber. Мен Албек, Караш, акыл десек акылдай, периште десек периштедей, жүрөктөй кызың сенин колуңан тапшырып отурган аденебиз бар. Сен өз аденеңди кандай жакшы көрсөң, кандай сыйласаң, бул аденени да кудум ошондой сыйлап, урматтаган, өз уулуңдай, өз атаңдай, өз апаңдай көргөн.
элге ачуу сөзүң меники. Шүгүрлөр айтамын эч тажабастан, жаманбы, жакшыбы өзүң меники. Көңүлүмдүн гүлдөрү сенсин жан кызым. Кыялымдын кыялы өзүң го балкысың. Турмушта эң чоң бакыт эмне деп сурашса, бактың да, барлығым да сенсин, балкысың. Көңүлүмдүн көгүчкөн булбулу сенсин. Жүрөктүн ар соккон ыргагы сенсин. Бул турмуш ырдалчу ыр болсо эгер, мазмуну, обону, бүт баары сенсин. Кызым, мен сени жакшы көрөм деп, апам Азиза.